Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Mei 2022, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Racia ar Yukrenor lorai hótom goríbar kucícot asé UN. Kobza goijjé dé West Bankot 4000 Israilire kanun sára tákibar plan goijjé Israile. Hóboror tofsil. Racia ar Yukrenor mazé lorai hótom goríbolla foila bar UN or Secretary General Antonio Guterres e boyannama nelai duni decór mazé cánti aníbar kucíc gorér. Yukrenor emdadi modot dibolla Amerikar President Joe Biden e noiya kanun fas goijjé. Ar muúmikká aró emdad ókkol dibolla decór kanun banoiya ókkolore aroz goijjé. Ar Mariupolot bazi táikke dé maincóttu aijjó manúic ókkol nelat asé hoói zanai. Raciar hámla loi Donbas elakat ekzon am maincór mout ói aró tin zon zohóm faiyé hoói elakar govornore zanaiyé. Raciaye nizor Victory Day manabar toiyari gorér, ar híinor age Raciaye bicí lorair jurum ókkol gorér hoói Yukrene zanaiyé. Ar duni decór mazé cánti aníbolla UN Security Council e boyannama nelaiyé, ziyánore UN chief e istikbal goijjé. Ar cántir hotá híin solaibolla UN chief e Raciar Moscow ar Yukrenor Kyiv ot sófor goijjíl kissú din age. Ar 150 miliyon dolaror kimot wala emdadi package dibar elan goijjé Biden e. Mariupolottú zidún manúic nelon saá, hídun aijjó asanir sáte neli nofarér hoói zana zar. Yukrenor hálot sai Amerikaye aró bec emdadi ar hefazoti package ókkol dibolla toiyar ói aró dec ókkolore aroz gorér. Israile kobza goijjé dé West Bankot aró 4000 Yahudi ókkolore aní hére gór bañdibar plan loiyé Israilor butuijja uzire. Hére aró 4000 Yahudi ókkolore gór bañdi dibar elan yían cúkkurbare butuijja uzir Ayelet Shaked e tweet gorí hoiyé. Hére foila am maincór dhai adde military zai foila 1450 diyan gór ókkolot maincóre táibolla intizam goríbo, ar baade baki gíno goríbo hoói zanai. Filistinor zomin kobza gorá foila dec bidecor hílaf jurum, ar yar baade hére bekanuni gór bañdon arek dhoilla jurum, ziín Israile kúlakúli gorát asé, ar ehón fan West Bankor 250 zagat 6.5 lak Yahudi ókkole hére bekanuni táker. Ehón 4000 gór bañdibar plan kamiyab óiye foila bar Joe Bidenor thaimot endilla mamla óibo dé dahá zar, ziín agor Amerikar President Trump e Israilore sát diyat accíl. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar dhákottu asé dé bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.